Hai semuanya, jumpa lagi di channelnya Kak Wos. Kali ini saya akan bikin box subwoofer ya. Ini box subwoofer model portrait atau yang ada rongga udaranya. Jadi untuk 2 lubang. Oke, untuk lebih jelasnya simak saja video ini sampai selesai. Oke guys, yuk.
Oke, jadi hasilnya seperti ini ya, dengan MDF 18 mili. Ini saya colak-colak karena speaker Rockford itu ada model kembangannya seperti ini biar bisa masuk ke dalam. Oke, setelah ini kita akan bungkus dengan kain karpet. Oke, tapi sampai di sini dulu. Jangan lupa subscribe dan like. Oke Om, oke guys, terima kasih semuanya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Dadah, thank you.